Ti'n credu da one-off oedd hwnna dalus? Neu gewn ni rogesu eraill ma fyd? Wi'n meddwl, dim ond achos wedi'n desbryd ddath yna. O na, dwi'n sicr y bydd yna eraill efo diddordeb. Megis cychwyn ydy'r peth. Ie, falle. Hei Doc, wy'n ni'n... With Glyn. With Glyn yn gofyn rhywbeth pythefnod. Beth meddygol y fe? O ie. Gwed nawr sda ti ddim... Gwed nawr bod ti heb fod â rhoces dar sbel fach. Fawr, sbel fawr. Pryd i ti, pryd... Odi popeth dal yn gweithio fel wenw, ti'n mo, fel yn normal? Wedes i wrth Glyn ddod i weld ti, ond bydd yn embarrassed. Wel, snam reswm i fod yn embarrassed. I gychwyn, swn i'n ofyn i Glyn, os di pethau'n datblygu fel ddylsyn nhw yn ystod wedi da gorchwylio'n unigol. Odyn. Hynny yw, wy'n cymryd. Ie. Os di'r perianwaith yn rhedeg yn llyfn, ddylsyn fod yn gwbl iawn. Unig beth wedyn sydd angen ystyried ydy goblygiadau meddyliol ag emosiynol. Y beth? Wel, yn dilyn cyfnod o anwaithgarwch rhywiol. Y pa gwed rhywiol, Doc? Yn dilyn cyfnod sych, ella bydd rhai pobl yn nerfus cyn gweithredu'n cyn bod efo rwy'n newydd. A mi fedr ofna ffryderon am berfformiad wanhau pethau os da ni'n gadael iddyn nhw gael y gorau ohono ni. A o bryd i'w gilydd mae hynna yn gallu cael effaith ar yr elfen gorfforol. Oh my God, stopa. Beth? Pa mor ydych gweud nawr wrthai? Wel, chdi nath ofyn. Dim ond gofyn weni, a nawr mae ofnau a phryderon dy fi, Brian. Y cyfan o'n i'n trio deud oedd bod... Ofnau a phryderon. Y peth pwysig ydy peidio â phanicio. Yn bersonol i gadw'n... Dim gair arall. Oh my God, Phelps. Bydde ffeli cael ti'n gweud perfformiad mas yn benni nawr. Oh, diwedd.